Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta asei Chagabu tuang Zanglu tuang kabi swmei cham, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail akhatni baihmei kabi swmei cham pa ndauh ne. Reymei khou kumna hylouna bam e. Tat kanmei Chagabu tuang zaeng chanei nung Konsakhul nam khou Liangmeipui akhat ta Kukimei nunc rui baanv kahilou lana kai siam ta nuh mak ge twna sa kanmei incident lam khou tei Coordinating Committee on Manipur Integrity rui condemn sw kan the. Khatni kaniw chwn sa ndauh pat kan the. Manipur guangcdic ta Awamei Burmese rui ri keyna guang Maharaja Marjit Singh ganv khou kai paktat kan tuang e. Mi tei 1817 to 1826 da khou e twna cham khou hylouna bam e. Research study thaylayna North East ntumei nunc khou hei cervical cancer risk hei mbu ku bam the twna cham khou hylouna bam e. Asei luan COVID-19 ravpian kumna HMPV ta ping bammei lam khou Director of Health Service Manipur Director Chambo Golmei rui tithay pat kanmei khou mi hei mathiu la lasimei tuang leina e twna sa kan the. Kum 2001 daw tei ruina thay pat kan tuang e kumna hylouna bam e. Myanmar military corps akhatni Manipur tuang latlu rui Indo-Myanmar border Moreh, Manipur khou langguanmei taanv ti nthahlou kanmei tei kahow dat puni the twna official cham rui tithay pat kan the. Committee on Tribal Unity rui Chagabu tuang zaeng tachat nung funeral procession tatkei bammei ta Liangmei nunc rui thing kan the twna pian makmei ndauh kan the. Manipur tuang Chief Minister Nongthombam Biren Singh rui dalanei banzanei khou Maharaj Gambhir Singh Museum taanv thau khang Manipur University daeng khou multi-crore project tuang foundation stone lingthaulou kan the. District Rationing Agent Joint Action Committee rui kaniw tuang honorarium tei tiipat makna bammei tei nuni makmei ndauhna economic blockade National Highway 37 khou lou kahow dat kan the. Katang khou sports tuang cham pa ndauh dat ne. AMFA ruina men's akhatni women's football team khang coach kadalou kanmei khou tei Kamei Joy Rongmei ruina men's head coach akhatni Moirangthem Diben Singh ruina women's tuang head coach swna kanei ruina tamluna tachat tangmei National Games 2025 khou changzaylou puni the. Dawlanei Supercopa de España tuang semi-final match Real Madrid ruina Mallorca ta 3-0 khou ngamlouna final gu kan the. Kumna final match ruina Chagabu tuang zaeng luna kathumh tuang khang baro makhai khou Barcelona akhatni Real Madrid ruina paluplou dat puni. Khammei swna tingnei lam pa ndauh dat ne. Changmei 22 degree to 10 degree Celsius, neimik loukhwang khang charukna minute padeih khou ruina tingzin tuang khang padeihna minute lekdeina pangu phou. Gaanv khou bam gay, nei gay, akhatni zimang timpuk nthan de. Asei tuang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.